Murid mamuji gurunya saurang, mahina guru orang lain, itu sama dengan murid nang katulahan lawan paguruan saurang. Kanapa? Karena gara-gara inya mahina paguruan orang lain, akhirnya orang balik mahina paguruan inya. Akhirnya guru kita nih dihina orang gara-gara muntung kita mahina guru orang. Harus dipahami bujur-bujur. Paguruan tu lebih afdal. Karena kuitan kita hanya sekadar mangganalkan fisik kita. Sedangkan paguruan kita itu maisi roh atau batin kita. Nang mambari makani roh atau batin kita itu paguruan kita. Memberi makan batin lebih mahal daripada memberi makan zahir. Kuitan nang maadakan awak kita, guru nang mambujurakan kalakuan dan hati kita. Sehingga itu dikatakan paling afdal. Selama, kata beliau, perintah si guru tadi tidak melanggar aturan Allah. Kalau perintah gurunya melanggar aturan Allah, ya jangan. Jar gurunya, malam ini, jar gurunya, aku handak bermunajat lawan ikam. Ujar gurunya nih, handak bamunajat lawan ikam. Si murid ni bibinian. Gurunya handak bamunajat baduaan tangah malam. Tangah malam pulang, kada tangah malam gin salah ja jua. Ini tangah malam, urang guringan, gurunya munajat baduaan lawan santriwati tadi. Santriwati ini polos urangnya. Apa ujar guru, hiih tarus. Pejamkan mata, jar guru. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Di antara hak ulama atas kita, lebih lagi mereka guru kita. Nah, malam hari ini kita masuk pembahasan hak-haknya ulama terhadap kita ini. Lebih lagi ulama itu guru kita. Nang kada guru kita haja itu ada haknya di kita. Apalagi sidin ulama sekaligus jadi guru kita. Pertama, hormat kepada mereka dengan lidah, seperti memuji, jangan menggibah. Pertama, jar sidin menghormati ulama tu dengan lidah. Apalagi sidin guru kita, hormati banar dengan lidah kita. Kaya apa cara menghormatinya? Mamuji sidin. Si guru tidak haus pujian. Tapi si murid harus paham di mana ia meletakkan pujian kepada gurunya. Nah, sehingga jar ulama kita napa? Madhus syuyukh min aqrabil qurubat. Mamuji paguruan itu termasuk jalan yang mendekatkan diri kepada Allah. Gurunya kada handak minta puji, tapi kita nang jadi murid mamuji sidin. Ketika si murid memuji guru, maka ini menjadi jalan yang mendekatkan diri si murid kepada Tuhan. Ya, nah, orang-orang bahari itu lalu maulah syair memuji paguruannya. Itulah nang kaya kita rajin tuh bila bulan apa? Zulhijjah, mahaul Syekh Saman. Jala kita memuji sidin, ya Syaikhana ya Saman, ya qutba man fil akwan. Itu kan pujian wan paguruan. Datu Kalampayan mamuji lawan sidin karena sidin paguruan sidin. Kita karena menuruti jalannya datu, kita pun umpat memuji-muji sidin jua. Nah, itu termasuk jalan yang mendekatkan diri kepada Allah. Mamuji paguruan. Cuman ingati, bila mamuji itu ingatakanlah, mamuji paguruan sorang itu memang harus anak murid kaya kaitu. Tapi ingat, jangan guru saurang dipuji, guru urang dihina. Itu luput ngarannya. Babida majlis, silahkan. Babida guru, boleh. Di mana ada guru kita menuntut, silahkan. Tapi tatkala kita memuji satu guru, jangan menghina kepada guru yang lain. Bila kita menghina guru nang lain, itu artinya kita membuka pintu agar guru kita dihina urang jua. Maka kada sadar si anak murid ini katulahan lawan paguruan inya saurang, gara-gara napa? Mamuji guru saurang, menghina guru orang lain. Tu pian bila ada anak murid nang kaitu tah. Murid mamuji gurunya saurang, mahina guru orang lain, itu sama dengan murid nang katulahan lawan paguruan saurang. Kanapa? Karena gara-gara inya mahina paguruan orang lain, akhirnya orang balik mahina paguruan inya. Akhirnya guru kita ni dihina urang gara-gara muntung kita mahina guru urang. Harus dipahami bujur-bujur. Sama halnya kuitan kan kaitu. Bila kita nyambati kuitan urang, urang lalu mambalas nyambati kuitan kita. Padahal kita ni kada suah nyambati kuitan kita bungul, kada suah. Tapi kita suah nyambati kuitan urang bungul. Dasar abahmu bungul, jar. Lalu nang disambati tadi balik menyerang, abahmu nang tambuk, jar. Ya lah, akhirnya kuitan kita disambati urang gara-gara kita. Itu dalam agama dihukumi sama kita nang menyambati bungul lawan kuitan. Itulah makanya diajarkan dalam agama itu kada boleh kita yastasibba liwalideh, yastasibbu liwalideh, mencela kepada kuitan. Mun mencela bahadapan tu anak nang waras kada mungkin pang. Abah bungul ja, langsung nunjuk di muha. Asa kada mungkin. Kecuali dasar kakanak tu liwar bungulnya. Mau ai manunjuk kuitan bungul di muha tu. Tapi di mana kita bisa dihukumi menyambati kuitan kita bungul? Saat kita menyambati kuitan orang lain. Bungul abahmu, jar. Balasnya, bahmu nang bungul. Itu sama dengan kita nang menyambati abah kita bungul. Sama guru tadi gitu jua. Gara-gara kita mahina paguruan orang lain, orang lain mahina paguruan kita, sama dengannya kita saurang nang mahina paguruan kita. Makanya jadi anak murid, belajar adab, kaya apa caranya menghormati guru. Nah, ini malam ini dilajari sidin. Mamuji paguruan, jar sidin, tu nang pertama. Jangan manggibah. Nah, guru jangan dikuya. Guru jangan disambati, digibah jangan paguruan. Jangan artinya manggibah orang alim, manggibah orang awam itu badusa. Apalagi manggibah orang alim. Kasian, jangan, dijaga muntung kita, dijaga. Ini rami banar kadang-kadang manyambati tuan guru. Tuan guru tu inya alim, malalah ilmunya ada. Sidin berarti alim. Kita menganggap sidin lebih alim daripada kita. Apa gawian sidin nang pinanya asa janggal di hati kita, jangan langsung disambati. Kaluku sidin ada palariannya, ada palapasannya, ada dalilnya. Kita nang manyambati, kada tahu di dalil, akhirnya tasambati orang alim, dosanya nyata ai, taganal pada dosa nyambati orang awam. Nah, itu hati-hati itulah. Jangan disambati guru. Kasian sidin. Tabatuk-batuk di mobil, disambati. Tanya nang jamaah manyambati, babulikan pangajian. Kalalawasan guru tu bacaramah malam tadi, jar. Aku tiga kali liur basi titik ke sajadah, jar. Salah siapa? Salah saurang nang mangantuk. Guru disalahakan. Janganlah, jangan menyambati orang alim, jangan, jangan. Sian sidin, jangan disambati. Itu dengan lidah. Jadi hormat kita kepada orang alim, apalagi itu guru kita, pertama dengan lidah, seperti memuji, jangan menggibah, apalagi Memfitnah, jangan minta. Sian guru seorang difitnah. Nya nang bisa pian behimat menyambati paguruan itu mantan anak murid. Itu tuh anu bisa menyambati macam-macam tuh. Bahari misalnya sarantang saruntung lawan guru nih. Tiba-tiba ada kada sapandapat wan guru. Akhirnya inya melepaskan diri daripada guru nitu. Wah, itu behimat aja tuh. Wah, anak murid nih bacaca kemana-mana. Ka hulu ka hilir, guru si anu itu ikam kaburukannya nang ini, nang ini, nang ini, dikisahakannya. Amun kita dengar nang kaya itulah, kita maklum aja. Kita maklum. Kenapa? Karena manusia itu kadada nang baik berataan. Kecuali nabi dan rasul nang kada pernah salah. Lain pada itu bisa salah. Apalagi kalibernya orang alim, ha, bisa banar tasalah. Lalu kesalahan itu tuh apakah sidin baumuran salah seperti itu? Belum tentu lah. Bisa jadi sidin sudah taubat. Kita tetap menyambati kesalahan ada pada diri kita. Nah, makanya hati-hati itu, jangan sampai terjadi seperti itu. Behimat inya menyambati, menjelek-jelekkan si guru itu tadi. Jangan, jangan. Itu adab kita. Kemudian dengan perbuatan. Menghormati sidin dengan perbuatan seperti hadir ke majelisnya. Si murid nih datang ke majelis si guru, ini merupakan tanda hormat lawan paguruan. Di mana jadwal guru tuh dicirii bedahulu tanggalnya. Aku tanggal saanu nah nuntut ilmu. Apakah nang mengganggu, nang kada kawa, napa ngarannya, nang sifatnya tuh kada wajib banar tuh. Kada wajib melebihi daripada hadir nih. Harus hadir. Kecuali nang dasar liwar daruratnya kaya itu nah. Liwar daruratnya, ayuha, kita maklum aja jua. Hadir ke majelis sidin, tu termasuk menghormati sidin ngarannya. Amunnya kita kada hadir di majelis sidin, apalagi rumah parak misalnya. Rumah behigaan wan rumah tuan guru, ya kada hadir ke majelis sidin nih. Imbah itu jamaahnya banyak misalnya, urang handak umpat duduk di palatar sidin, hamuk. Kada usah aja duduk di palatar kok, jauh. Coba pian pikirakan. Anehnya manusia kaya itulah. Urang handak baparak wan urang alim, ada inya kada, malah menolak di mana si orang alim tu bemajelis, inya kada menerima. Padahal rumah batatai lawan rumah guru. Jamaah handak umpat maandak sapida motor, disariki, baduduk makinnya. Pernah lah pian tatamu urang kaya itu? Kada suah kah? Bah, iya am. Ulun ni tuhuk tatamu urang nang kaya itu, tahu lah. Bamati lampu. Urang bamajelis, bahalat berapa buah rumah. Kawakah aja jamaah umpat duduk, jangan duduk di palatar kami ja. Nang lain aja cari ja. Akhirnya jamaah duduk di jalan. Kada kawa duduk di palatar. Coba pian pikirakan, adalah ruginya urang duduk di palatar? Hakun dihirai hayam kah, hakun diduduki nusia kah? Kadada jua lo kok nusia nang nuntut ilmu tu bahira di palatar saurang. Aneh, manusia tu cara berpikirnya tu aneh. Masa orang berbuat kebaikan ditolak kaya itu nah. Ada pian manusia nang kaya itu, ada. Kami tuhuk tatamu nang kaya itu. Sudahnya dah artinya nang rumah batatai, nang rumah bahalat berapa, mamusuhi lawan si guru tadi. Itu sudahnya dah. Harap maklum. Maklum. Karena memang itu fitrahnya orang alim. Keadaan aslinya orang alim itu pasti ditolak oleh orang yang dekat dan lebih dulu diterima oleh orang nang jauh. Kaina bila orang jauh sudah rame, nang parak tu tadudi, hanyar mau baparak. Tu gin tuhuk bapaksaan, baparaknya tu tapaksa. Tapalipit napakah, anak kah, tataguk jarum pintol. Hanyar datang wadah guru, diponis dokter operasi pang. Dibari guru banyu, ampih, hanyar mau datang. Datangnya tu tapaksa, karena dibari jasa dulu, hanyar. Nya dasar kaya itu, maklum aja. Di pian jangan bingung lah, mau ada orang alim artinya bamajelis. Lalu nang paparak rumah kada mendukung, maklum aja. Bahkan kaluarga sidin seorang kada mendukung, maklum. Maklum, inya dakwah tu kada perlu jua dukungan kaluarga. Nah iyanya guru manyuruh. Itu nah iyanya kaluarga tuh nang dukung kah kada kah. Kada tahu urusan nah. Nah itu tak. Lawan nang parahnya wayah ini itulah bila aaliman lah sambatannya nih, mun kampungan nih masih lagi masih di kampungan, kaluarga kada tapi mahirani kada. Ada tapi mahirani. Artinya kelas ustad kampung haja nih. Kada tapi mahirani kada kaluarga. Heh, popong ngintu ja. Babisa awak anum ceramah apa-apa kah pandir misalnya nih kaluarga nih. Tapi bila sudah kena jadi orang besar, lo pada-padanya ai baparak. Tu anak kamanakanku tahu kah? Itu sapupu wan aku, jurang sapupu berapa kali? Empat kali sapupunya. Asa takait ha. Maklum ai ya lah, tuh sudah maklum nang kaya itu tuh, sifat manusia secara umum sudah. Nah, jadi bila kita menghormati sidin dengan perbuatan, itu contohnya hadir, hadir ke majelis sidin. Kemudian dengan hati, menghormati sidin pakai hati. Seperti jangan i'tirad serta sangka jahat pada mereka. I'tirad itu artinya menyalahkan gawian sidin. Serta tidak sangka jahat pada mereka. Lawan orang alim tu jangan basangka jahat tarus. Lawan guru apalagi. Karena belum tentu ilmu kita ini masuk menurut kita salah, menurut sidin ada dalilnya. Makanya kita kaina dulu nyalahkan tuh kaina. Coba artinya kita belajar melihati kaya apa kebaikan sidin dulu nang kita lihat. Ibarat ada nang pina balain, jangan langsung nyalahkan, kita cek dulu kebenarannya. Kita cek dulu. Bahari jar ada Imam Sanusi. Kalau kada salah tu lah ngaran sidin Imam Sanusi. Imam Sanusi ini hanyar imbah tuntung maajar, mamadahi anak murid. Sumbahyang tu jar sidin kada bulih bagarak-garak labih tiga kali. Batal bila bagaraknya anggota nang besar. Anggota besar itu contohnya tangan, satanganan gini lah bagarak. Nah, itu. Nah, itu batal. Satu, dua, tiga. Batal dah. Tapi mun kaya ini aja dah, Bapak. Tek. Ngini aja nang bagarak nah. Tuh dah, Bapak. Karena halus aja nang bagarak, bulih ai nah. Atau anggota-anggota nang bila inya bagarak dianggap kada batal. Contohnya mata. Mata karujut, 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 karujut. Kada batal enta. Atau hidung, karujut, karujut. Mambalawa. Atau ilat, ilat bagarak-garak nah, kamana-mana di muntung nah. Bamain-main ilat, kada apa-apa. Atau kamaluan, muka balakang bagarak, kada apa-apa. Ya lah, lakian sembahyang subuh nih, subuh Jumahat nih. Hanyar imbah tuntung wan umanya, mandi. Salahnya asa kada afdal mun kada nambah nih. Turun ai sembahyang Jumahat di masigit, maka alif lam mim as-sajdah ayatnya. Tapanjang nah, lagi sembahyang batapih nah, dalam salawar. Turun naik, turun naik. Kada apa-apa ai. Batal lah, Pak? Kada. Oh, kaya ini tarus noh. Mulai alif lam mim noh sampai la yastakbirun. Tatap ha dalam salawar noh, unggut, unggut. Batal lah? Kada. Kada batal. Atau luang burit kaytu ja. Kimut, kimut kaytu. Kada batal. Apalagi nya marit, marit nang bakantut lah. Dah, kimut, kimut kaytu. Tumat nutup. Takirik-kirik urangnya. Kada apa. Kada batal. Karena itu tidak membatalkan lah, gerakan yang tidak membatalkan. Jadi sidin ni madahi anak murid, bila bagarak tiga kali lebih itu batal. Ternyata ketika beliau jadi imam, Imam Sanusi batisnya basisipak. Nah, tok, tok, tok. Tok, besisipak kaya itu nah. Lebih meniga kali besisipak nih. Anak murid di belakang langsung bepander. Beh, iya am guru nih. Dalam hati nih. Iya am guru nih. Tadi hanyar madahi urang. Saurang sakalinya sumbahyang besisipak. Ngapakah nang disipak? Nyata kada khusyuknya nitu dah. Guru nang kaya ini, wah, macam-macam dalam hati menyambati. Tu i'tirad ngarannya. Menyalahakan gawian sidin. Tuntung sidin sumbahyang, sidin babalik ke belakang. Siapa di antara kalian tadi yang menyalahkan pekerjaan saya, kata beliau. Langsung dikasyaf sidin. Anak murid betutunjulan. Hiu, siapa tadi? Ya, lu tahu ja seikong. Ya, biasalah anak murid. Siapa aja guru tadi? Dengarkan kalian semua, kata beliau. Saya tadi bergerak karena saya melihat setan. Setan itu datang mengganggu teman sebangku saya waktu sekolah karena dia mau sakaratil maut. Setan datang mengganggu, saya tendang dari sini, kata beliau. Jadi nang dilihat sidin tuh hantu, setan nang disipak sidin. Karena sidin melihat, ya disipak sidin supaya jangan mengganggu kawan nang handak sakarat tadi. Nah, itu pandangan sidin. Kita nang awam kada melihat, lalu menyalahakan. Makanya jar Quran bujur kala, "Qul hal yastawil a'ma wal basir." Kada sama jar Allah Ta'ala urang buta lawan urang melihat. Nyata ai kada sama lah. Nah, ujar gurunya, aku melihat Rasulullah tuh nah. Misalnya ke Madinah misalnya. Pas berziarah, aku melihat jar sidin waktu aku datang Rasulullah menyambut aku. Jar anak murid di belakang udah dinihat, nyata ai lain matanya. Si guru diberikan Tuhan pemandangan, pandangan yang lebih, anak murid pandangan biasa. Kada mau pang sama. Nah, makanya jangan lebih dulu menyalahkan apa yang diucap oleh si alim, apa yang diperbuat oleh si alim. Jangan langsung hati kita mencap sidin ni salah, belum tentu. Kita cek dulu kebenarannya, dalilnya kaya apa, gawian sidin alasannya apa, hanyar kita kawa mahukumi. Nah, itu pentingnya hati itu basangka baik lawan urang, terlebih lagi lawan paguruan. Dintu. Kemudian dengan harta, baik lawan urang alim dengan harta. Seperti membantu majelis dan hajat mereka. Membantu majelis dan hajat mereka. Orang alim tu kada barataan sugih. Jakanya kawa mamilih, kita handak alim plus sugih-sugihnya. Jaka kawa. Tapi kada barataan orang alim sugih. Kada barataan. Itu pun kadang-kadang kalau ada orang alim nang sugih, nang membiayai dakwah barataan, masih ada orang nang koler baparak lawan sidin. Han, aneh jua lah. Majelis sidin tu pian, listrik sidin membayari, liding sidin membayari. Imbah itu pulang di majelis sidin kadada bapintaan macam-macam. Iuran SPP segala macam kadada. Imbah itu pulang gurunya kadada bapadah minta bari makani segala macam, kadada. Murni guru barataan nang kaluar, minyak sidin datang saurang, murid mambari 1.000 rupiah kadada. Ya tatap haja artinya urang kulir baparak. Han, aneh lah. Nya sapalih pian ada nang badalil kaya itu nah. Ada nang badalil kaya itu tah. Anu ja. Aku kulir ja, tulak ka wadah guru si anu tu ja. Anu, majelis sidin bapintaan ja. Bapintaan. Maksud bapintaan tu kaya apa yo? Aku ja kada senang jar malihat majelis sidin bapintaan. Jadi ku kulir hadir majelisnya. Ujar. Kaya itu pulang. Padahal dalam hatinya napa? Urang ni dasar pamalar. Alasannya haja nang kaya itu. Tak gurunya maampihi, jangan bapintaan lagi nih. Kada bulih lagi jar sidin di majelis ni bapintaan. Tatap ai kada datang. Jar urang kenapa kada datang? Hati ja balum ada garaknya ja. Eleh, Dasar penghuler mulai bahari penghuler. Ya. Alasan tuh dijadikan macam-macam pian. Nah, itulah. Orang nang ditutup Tuhan handak mendapat kebaikan. Jauh artinya handak membantu majelis sidin, jauh banar. Jaka kawa tu lah tiap kali majelis tu bebagi 20.000 seorang atau 50.000 sekalian. Siapa nah hadir pokoknya di hadapan lawang tu seikong-seikong penjaga nah 50.000, bila naik ke majelis 50.000 seikong. Nah, 50. Bah tuntung dapat duit bulik inya. Kada nangaran guru ceramah lagi. Nasib ja guru nang kaya ini. Jaka kawa tu kaya itu pang. Cuman kada barataan tadi guru tu sugih. Lalu anak murid nang menghormati apa handak menunaikan hak lawan sidin kaya apa? Majelis sidin tu dibantu. Jangan salang sidin nang bapadah. Balajar jadi orang peka dengan keadaan. Belajar peka. Jangan sidin nang bapadah. Pengumuman, jar guru. Kawakah buhan pian bakumpulan kita nukar anu? Jangan gin guru sawat bapandir kaya itu. Coba kita peka. Mun kawa kaya itu tu lah, peka. Malihat mic tuan guru tatarutut, tatarutut. Oh, berarti ada nang rusak nih, sadang bapikir. Malihat hambal di rumah tuan guru pina kajung sudah. Karas, membatu, hambal gasan duduk nih, kada nyaman lagi diduduki, sadang bapikir anak murid tu. Ah, aku masanakan hambal aja sudah ka Banjar, berapa meter nih sagala, aku menanggung duitnya. Bah, bagus banar jakanya ada nang kaya itu. Atau langsung ucapi gurunya, "Guru, berapapun keperluan listrik dan liding, ulun berataan nanggung." Kada minik lagi guru. Ini kada, guru berataan. Guru berataan pian. Ya Allah. Memang jaka kawa tu kita jadi guru ni umpat jua andil. Harus umpat andil. Supaya bujur-bujur jadi khadimul majlis. Khadimul majlis itu artinya orang yang berhadam di majlis itu. Bukan sekedar maajar, bukan sekedar ceramah aja di majlis itu. Tapi ada umpat andil memang membantu. Ulun rajin kaya kaitu ai manyanyawatakan. Amun di majlis tu maampari hambal, ulun. Mangatiki lampu, mangatiki kipas angin, ulun. Ulun kada mahadang urang. Mahadang urang mangatiki, iih mun takatik. Baik saurang mangatiki. Niatnya napa? Niatnya bahadam di majlis saurang. Saurang gin umpat jua artinya bahadam lawan umat. Kaitu. Di sini banar ai ulun pina santai. Mun di sini ni ulun datang siap gerak haja lagi. Tinggal duduk, hidup, anu duduk, mikrofon sudah hidup, Fatihah, selesai. Taqabbalallahu minkum, ampihan, bulik ulun. Di sini kan ada nang tukang siapakan. Nah, munnya di majelis lain bisa ulun umpat andil, ulun nang umpat andil. Melihat orang maampar tarpal, umpat jua maampar. Bila takana datang capat nih. Ada di majelis mana misalnya, orang lagi baampar hambal, umpat mangginii. Niat napa? Niat bahadam di majelis saurang. Pahala jua tu, manyiapakan gasan umat Rasulullah. Nah, kaya itu tah. Balajar kita paham-paham lawan keadaan si guru. Jaka guru tu lah, ada jadwal sidin majelis ke daerah pagunungan. Takuya sidin nih, aku jar sidin sabulan sakali naik ke atas gunung. Amun sidin ada bapandir kaya itu, kita nang peka batakun lawan sidin, "Apa kendaraan pian, Guru?" Amun pakai Scoopy, hancur guru ai Scoopy. Naik ke gunung, "Adalah pian, Guru, bisi trail sudah?" "Dada pang," jar guru. "Nah, trail ulun tu ulun bariakan ka pian." Nasib nitu. Ya lah, jadi guru naik ke gunung, mom, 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 ong, ong, naik ke atas tuh, pakai trail. Nah, mobil kada kawa, pakai trail ke situ. Mendakwahi bubuhan mualaf. Atau lah, nah, hanyar-hanyar masuk Islam tuh. Betrail manuntii sabulan sakali malajari fikih. Nah, bagus banar kaya itu didukung. "Aku guru ai kada kawa mambari pian trail, duitnya haja." Akur. Kada kawa munjuk langsung transfer. Kawa haja di rekening ya lah. Wah, ini duit lewat angin tambus haja. Ini tinggal nang berapa angkanya selesai. Nah, tu niat membantu majelis sidin. Dan membantu hajat mereka. Nah, misalnya guru nih ada bisi hajat, ayo kita tunaiakan hajat sidin. Kada berataan pang lah tuan guru tuh hajatnya tuh kawa memenuhi sorangan, kada berataan. Wayah-wayah tuan guru tuh gin bisa ai tahutang. Kawa lah jar guru aku behutang. Guru lo nah handak behutang. Nang karancakan tuh anak murid nah behutang wan guru. Ini camuh banar ini nih. Oh ma anak murid maka behutang lawas kada bayar wan paguruan. Kiranya paguruan tuh beduit tarus. Lawas sudah behutang. Sekali ditagih-tagih bedalil. Makin lawas jua pian mahutangi urang, saitu jua pahala sedekah tiap hari jar. Mbah, jua. Ih, harat banar dalil. Tuan guru pun kadang-kadang ada hajat sidin, duit kada cukup, kawakah jar sidin aku behutang. Kadang-kadang sidin duit napa ngarannya, tadubel-dubel bayaran itu dan ini, tapapaimbai anak masuk rumah sakit lah, apalah. Itu kan bisa. Lalu kita nang tahu bahwa sidin ni baisi masalah, kita bantu sebisa kita. Itu adab loh. Haknya si guru dibantu seperti itu. Karena Allah menghormati mereka melebihi orang yang beriman semata. Allah aja menghormati itulah. Allah sendiri yang mengangkat derajat si alim itu. Firman Allah Ta'ala, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir." Al-Mujadalah ayat 11. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, senantiasa maangkat derajat oleh Allah Ta'ala orang-orang yang beriman, orang-orang yang beriman daripada kalian dan orang-orang yang memiliki ilmu akan beberapa derajat. Dan Allah dengan apa-apa yang kalian lakukan sangat mengetahui. Orang nang beriman biasa itu derajatnya sudah tinggi. Tapi Allah lebihkan utul ilma. Orang nang baisi ilmu, darajat, beberapa derajat bedanya. Orang beriman biasa itu sudah tinggi derajatnya di hadapan Allah. Tapi kalau orang itu beriman plus berilmu pengetahuan, maka Allah lebihkan lagi beberapa derajat dibanding orang beriman biasa. Nah, makanya orang alim itu nang memuliakannya bedahulu itu memang Allah. Lalu kita sebagai hamba Allah maumpati gawian Allah. Allah memuliakan buhan sidin, maka kita pun memuliakan bubuhan sidin. Nya Allah Ta'ala nang maunjuki ilmu. Alim bubuhan sidin, diangkat Allah derajatnya, kita nang jadi hamba Allah harus menghormati sidin jua. Nah, itu nang pertama. Jadi hormat kepada orang alim tadi dengan lidah, dengan perbuatan, dengan hati, dengan harta. Nah, itu cara menghormati sidin. Kedua, taat kepada mereka karena mereka hukum orang tua kita, bahkan lebih dari mereka, selama perintah dan larangannya tiada melanggar hukum-hukum Allah. Kita wajib paasian lawan bubuhan sidin. Kenapa paasian lawan paguruan? Karena guru itu menempati hukum kuitan. Bahkan lebih jar sidin. Kuitan kita tuh kan ada tiga. Kuitan kita di dunia ini ada tiga. Satu, kuitan nang maadakan kita ke muka bumi ini. Mama dan abah kita. Dua, kuitan kita itu ialah orang yang anaknya kita jadikan pasangan hidup. Baik itu anak sidin jadi bini kita atau anak sidin jadi laki seorang. Berarti ngarannya mintuha. Tiga, orang nang malajari kita ilmu, ya paguruan kita. Kuitan kita tuh. Dari nang tiga ini paling afdol menurut Nabi Muhammad adalah nang nomor tiga, yaitu paguruan. Paguruan tuh lebih afdol. Karena kuitan kita hanya sekedar mengganalkan fisik kita. Sedangkan paguruan kita itu maisi roh atau batin kita. Nang memberi makani roh atau batin kita itu paguruan kita. Memberi makan batin lebih mahal daripada memberi makan zahir. Kuitan nang maadakan awak kita, guru nang mambujurakan kalakuan dan hati kita. Sehingga itu dikatakan paling afdal. Selama, kata beliau, perintah si guru tadi tidak melanggar aturan Allah. Kalau perintah gurunya melanggar aturan Allah, ya jangan. Jar gurunya, malam ini, jar gurunya, aku handak bermunajat lawan ikam. Ujar gurunya nih, handak bermunajat lawan ikam. Si murid ni bibinian. Gurunya handak bermunajat beduaan tangah malam. Tangah malam pulang, kada tangah malam gin salah aja jua. Ini tangah malam, urang guringan, gurunya munajat beduaan lawan santriwati tadi. Santriwati ini polos urangnya. Apa ujar guru, hiih tarus. Pejamkan mata, jar gurunya. Bayangkan muka Walid. Tuh nang bejikir gitu. Walid nak Dewi boleh? Boleh, boleh, boleh. Akhirnya Dewi tengok mata Walid. Cangangi mata paguruan nah kisahnya nih. Sampai akhirnya kisah jar paguruan, jaka bahasa kita di Banjar tuh leh, pacul salawar, pacul baju. Hakun jua anak murid nih. Demi paasian jar wan paguruan. Batilanjang. Napa habar? Tutui gurunya. Ujung-ujungnya batianan. Batianan. Pas sudah batianan, minta tanggung jawab lah lawan gurunya tadi. Minta tanggung jawab misalnya. Ulun hamil guru ai, artinya gara-gara pian sumalam. Oh, kada kawa jar sidin. Aku kada marasa maandak banihnya. Loko banih nang lain. Oh, kadada jar anak murid. Banih pian pang. Kadada artinya banih urang. Nah, akhirnya camuh nintu. Jangan pernah taat dengan perintah guru kalau isinya menentang aturan Allah. Jangan pernah taat. Cuntanakan nam jar guru. Hintalu ada dua biji di warung. Jangan. Tu ikam singgah situ jar, pintol cucuk. 20, bayari 10.000. Nah, jangan jua. Berarti gurunya nyuruh nyuntan ngarannya. Jangan. Wajib taat kepada perintah guru selama perintah itu tidak menentang aturan Allah. Firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Dzalika khairum wa ahsanu ta'wila." Hai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasul dan ulil amri di antara kalian. Pemerintah termasuk ulil amri, termasuk pula ulil amri di situ dimaknai ulama, orang alim di antara kalian. Maka jikalau kalian berselisih paham pada sesuatu, farudduhu ilallahi war rasul, maka kembalilah kepada Allah dan Rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir, jikalau kalian itu beriman. Jadi mun ada perdebatan hukum apa segala macam, ayo kembali ke Quran, kembali ke hadis, kembali ke ulama, seperti itu. Bila ada perdebatan apakah yang demikian itu lebih baik bagi kalian dan sebagus-bagus perbuatan. Nah, jadi nomor dua, haknya ulama atas kita itu, kita taat kepada mereka, paasian dengan perintah sidin. Gitu. Ketiga, khidmah kepada mereka dengan tenaga, seperti menghampar dan melipatkan tikar majelis. Itu termasuk bagian daripada haknya orang alim terhadap diri kita. Bahidmah, hidmah itu artinya membantu. Mangginii si orang alim pakai tenaga. Kaya apa caranya? Maampar hambal, maampar tikar, malipati tikar. Itu digawi oleh guru-guru kita. Kita melihat guru-guru kita nang sukses itu, mereka rata-rata berkhadam di majelis. Pian tahu Guru Kapuh almarhum? Guru Kapuh itu gawian sidin waktu Abah Guru Sakumpul bamajelis bahari, Guru Kapuh sidin maampari hambal, malipati tikar. Maampari tikar, malipati tikar. Itu gawian sidin. Selama Abah Guru Sakumpul bamajelis, Guru Kapuh sidin bahadam seperti itu. Setiap kali pengajian, sidin maampari tikar, maampari tempat duduk, segala macam. Itu bakhadam ngarannya. Semestinya sudah anak murid seperti itu. Ada orang yang ditunjuk oleh paguruan spesial menyiapkan tempat si guru. Jadi maampari hambal nang jamaah tu murid nang lain. Ada misalnya murid nang ditunjuk spesial maurusi tikar paguruan. Ni hambal nang pacang diduduki guru, ni rihal nang pacang dipakai guru, ni tunggul mik nang pacang dipakai sidin, ni mikrofon nang pacang dipakai sidin. Ada nang spesial. Bahkan mikrofon sidin itu kada kawa digunakan oleh orang lain tanpa seizin sidin. Ada nang diamanahi sidin kaya itu. Baadab banar inya. Inya nang manjagaakan. Jadi di meja tuan guru tu langkap sudah baandak. Apa nang perlu diperluakan sidin di meja? Misalnya sidin tu banyu putih harus ada, sudah ada banyu putih. Di meja tu misalnya sidin perlu minyak harum, ada minyak harum. Di meja tu ada dupa, misalnya sidin perlu, ada dupa. Disiapakan dah oleh anak muridnya. Ada murid nang spesial kaya itu. Ada jua nang murid spesial disuruh sidin maurusi padupaan haja. Ikam jar sidin jangan umpat napa-napa, dupa haja ikam tunggui. Bila mati hidupi, bila mati hidupi, dupa, dupa tu pang. Sampai digalar amang padupaan. Amang dupa jar buhannya. Gawian sidin di majelis nang kaya itu. Nah, bahadam, bahadam di majelis tu wan orang alim. Kaya almarhum Guru Danau bahari. Sidin kaya itu jua ta, bamajelis, apa ngarannya, bahadam di majelis Abah Guru. Sampai jar sidin nang bakisah, apa ngarannya tu, bisa, apa ngarannya, urang handak manyurungi makanan lawan Abah Guru nih. Sidin menceknya badahulu. Itu sidin surang lah nang bakisah. Entahlah nang kesempatan di mana sidin dijamu oleh orang, lalu sidin kaya itu nang tukang rasainya badahulu. Ni makanan ni pacang diunjuk lawan guru, sidin badahulu marasainya. Zaman-zaman itu tu urang banyak bahiri wan Abah Guru dah. Banyak bahiri, bahkan artinya banyak nang handak membunuh. Itu Guru Danau badahulu nah mencicipi, mencicipi makanan nang pacang disurung tadi. Kalu ku baracun, aku baracun, jar sidin, bilanya baracun, aku nang mati badahulu. Kada guru nang mati. Nah, kaya itu urang bajuang nang kaya itu tah. Sabarataan urang bahadam kaya itu. Urang nang jadi-jadi itu memang bahadam. Ada nang tukang putiki sampah di majelis tu. Kada sawat ada ratik di majelis, sidin nang tukang anu. Ada nang tukang sitil mik, gawian sidin, manuson. Banyak cara-caranya kita tu dengan tenaga kita kaya itu nah. Kemudian menjaga keamanan jalan dan kendaraan. Nah, bagus jua ta. Tukang parkir tuh. Bahadam wan paguruan ngarannya. Tukang parkir kada gegempangan, asal niatnya bujur-bujur lah. Maksudnya niat bujur-bujur tuh dasar niat bahadam lawan guru. Jangan niat jadi tukang parkir salah, jangan. Bujuri niat, bujuri niat. Adalah niat tukang parkir tu nang salah? Ada ai. Jangan pian artinya tukang parkir majelis, nang duduk di majelis gin bisa salah niat. Maapa jar ikam ka majelis? Pacaran ada di balakang. Lalu ka majelis ai. Lalu memilih jadi tukang parkir. Niatnya napa? Biniannya bungas-bungas kam jah, mana markir sepeda motor. Nah, tu luput niat. Bujuri ya, bujuri niat tu bujur-bujur bahadam lawan guru. Amun kaina dapat nilai plus, artinya pas palaluan jadi tukang parkir bahadam lawan guru, tiba-tiba diraih urang jadi minantu, nah tu rajaki. Urang sugih nih mamarkir mobil atau markir kendaraan, tiba-tiba busi sidin mati. Busi, busi kah gusi kah? Busi leh, busi. Busi sidin nih anu, napa ngarannya, lambut jah. Ya, kaya itulah, apinya kada mau malatik. Urang sugih nih tapakai sapida mutur buruk ka majelis nih. Inya urang lawas sugih tu dasar kaya itu. Inya urang-urang katuhukan sugih tu kada tapi katuju nang mentereng baju, kada tapi katuju. Kadang-kadang urang banyak baduit tu sanda capal ka mana-mana. Kaya kada sugih, lain nang kaya kita nah hahanyaran sugih. Bah, kada kisah tu pang. Alahan pada bos batu bara. Hanyar sugih. Ada urang lawas sugih tu bah biasa ai pakaian. Tabawa sidin ni sapida mutur buruk, sapida mutur Alfa. Sidin kada tahu apa panyakitnya. Sakalinya si nang diam di parkiran ni mangarti lawan kendaraan. Diceknya, oh, ini businya Pak Haji ai jar. Wah, digusuk-gusuknya businya tadi pakai hampalas. Nah, gusuk, gusuk, gusuk. Mau malatik. Hidupiakan. Parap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 . Mau hidup kendaraan si Haji tadi. Minta pang nomor WA jar Haji. Bari ai. Nah, dikirimi oleh Pak Haji. Ni anakku, jar sidin. Nomor 3. Kakaknya sudah pang balaki wan babini. Nomor 3 ni balum, jar sidin. Ada adingnya lagi nomor 4, pahalusnya. Nomor 3 ni, jar sidin, kukira saumuran pang wan ikam, jar. Oh, Pak Haji, napa maksud pian, Pak Haji? Ulun minta rela, Pak Haji, nah batakun nah. Kada papa, jar sidin, ikam hakun lah jadi minantuku. Nah, di mana, Pak Haji, rumah pian? Rumah aku, jar Pak Haji, ada loko nang di anu situ, jar sidin, di Pulang Pisau. Jauh jamaahnya mulai Pulang Pisau. Buhan Jabirin, ada buhan Jabirin lah? Ha? Ada kah? Ada lah buhan Jabirin hadir nih? Ha? Luku eh, madang ke tangan nah. Ada kah? Ada kah? Oh, kadada lah. Luku ai. Jabirin tu jauh pada Pulang Pisau lah. Ini di Pulang Pisau sini ja. Rumahku, jar sidin, di Pulang Pisau nang parak kota. Ada nang pagarnya barimot. Wih, pian pagarnya haja barimot, ampun urang. Kada kawa ditunjul, kada kawa. Nah, remote-nya mulai rumah, tit, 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 nyut, tabuka. Eh, kada gagampangan. Tu jar sidin rumahku nintu. Nah, oh, itu rumah pian kah, Pak Haji? Hakun lah ikam jadi minantuku. Ulun batakun ai dulu we, dulu Pak Haji wan guru. Nah, akur tu. Nah, jadi batakun ai guru jar kayapa diraih oleh Pak Haji. Gas jurang. Apa balalambat? Gas ranai. Karena sudah cocok, silahkan datang ke rumah. Sudah cocok, datang ke rumah ai lagi. Kan berkah niat bujur jadi tukang parkir, diraih oleh orang sugih. Apa ada mintuha sudah pina tuha sidin. Aku, jar sidin, aku malajari ikam bausaha saraba macam itu ini. Aku kada tapi kawa lagi manjalanakan ni nomor-nomor kawanku bagawi ini nih, ikam ja hubungi lagi, ikam nang nyambung. Nah, apa habar? Jadi orang sugih bakajut. Hen, berkah niat bujur kaitu nah. Ada leh guru nang kaito jar. Itu pang kisah tadi ada. Tapi dasar ada pang, nang kenyataan nang kaitu tuh dasar ada. Menjaga keamanan jalan dan kendaraan tuh penting jua nintu. Mun majelis guru kadada nang menjagai, bah, bulik saikong kana cuntan sapida motor, hilang, kada rame nintu lah. Harus ada jua nang berperan menjaga seperti itu. Atau dengan harta, berkhadamnya ni dengan harta, seperti menjadi donatur. Donatur tetap. Artinya di majelis tu parlu berapa aja, kita nang mengeluarinya. Nah, kaya itu orang sugih. Ulun guru ai artinya di balakang pian aja. Pian bamajelis situ, ulun berataan. Listrik, PDAM, saraba macam. Nih memberi makani buhan tukang parkir ka siapa? Ulun semuanya. Donatur tetap sidin nih. Beh, untung banar inta. Bakhadam wan orang alim ngarannya. Cuma bila jadi donatur tu nang ikhlas. Jangan mentang-mentang jadi donatur, lalu akhirnya napa? Handak menyetir lawan tuan guru. Nah, tu kada baadab ngarannya. Silahkan Anda jadi orang sugih, sugih nang berkhadam dengan orang alim, tapi orang alim jangan disetir oleh orang sugih. Ini nang sugih menyetir nang alim, luput. Si alim nang menyetir nang sugih supaya kana menggunakan harta nih. Dan ini kada, guru sakahandak inya. Pian guru ai bila kada menuruti kahandak ulun, ulun ampih jadi donatur. Nah, iya am jar guru. Mun ngini ampih, minik am kapalaku mikirakan. Tu ngarannya kada baadab wan guru. Kada ikhlas membantu sidin. Jadilah orang nang beduit nang ikhlas tanpa embel-embel apa-apa. Pokoknya ulun guru ai, duit ni sudah dah ulun belanjakan ka dunia kababanyakan sudah. Di sini barang nang gasan akhiratnya. Kaitu orang sugih tu bapikir. Jangan lagi nang di majelis ni ditunggangi oleh kepentingan dunia, jangan lagi. Sudah duit diunjuk gasan majelis sidin, iya ai sudah. Jangan lagi ditunggangi. Artinya mun ulun guru ai jadi donatur, pian harus apa ujar ulun guru ai, jangan kaitu. Karena kebijakan dakwah itu guru nang paling paham. Kita tahu menduiti aja. Tahu menduiti aja, kaitu orang nang semestinya. Ada nini kada, mentang-mentang sugih, andil kisahnya di majelis, lalu handak menyetir lawan si orang alim tadi. Luput itu, kada baadab. Kemudian memberi listrik atau membayari listrik majelis setiap bulannya, atau memberi makan atau minum orang yang menuntut atau yang lainnya. Ini nah hadir-hadir nih. Jaka ada nah hakun saban setengah bulan nih. Nah, berapa nukar wadai gambung? Tahu lo wadai gambung? Roti nang saribuan nintu rajin. Napa ngarannya roti, Bang? Kami di Kalua nyambat gambung. Wadai gambung. Nah, saribuan nintu nah. Banyu sauting, gambung bagi, atau banyunya kada usah, gambungnya haja. Bisa orang nukar banyunya wan panitia di sini. Iya lah. Nah, gambung bagi nah. Atau saban setengah bulan sakali itu pentol tu diborong berataan. Siapa nang menjual pentol di situ, itung berapa bijiannya, borong bagi ke jamaah nah. Siapa handak pentol, cucuk saurang, nang tadahulu datang, sakantungan hibak nyucuk. Nang tadudi kada dapat lagi. Bagus kaitu. Tu bagian daripada bahadam lawan orang alim ngarannya. Kami ingat lagi almarhum Guru Danau masih hidup tu lah. Itu tu pian di majelis tu balumba-lumba orang babagi-bagi makanan nih. Jadi bila tuntung rajin maulitan tu lah, tuntung maulitan tu kaluar tu anu banyu satrup, satrup susu nang, iya, satrup susu lah, nang kaya di Sakumpul aja bisa dibagi. Kaluar nintu nah, nah hangat-hangat tu dibagi. Ni jamaah ni macam-macam nang dibawa mulai rumah ni. Ada nang membawa pais satangguk, bawa pais. Ada nang bawa betermos, macam-macam itu dan ini dibagi jamaah nang puluhan ribu tu pian. Masing-masing handak menjamu. Apalagi kena bila ada nang mualaf, nang masuk Islam, tu rami, masing-masing handak membantu. Kena ada nang mualaf ni berapa ikung, nah anu kaluaran duit membantu gasan si mualaf. Tu rami banar waktu sidin masih hidup. Rami banar pian. Apalagi bulan Ramadan, bila mau takana nang nya tarawihan saban malam ka wadah guru tu. Tarawihan saban malam itu bukaan tu kada kisah. Nah, masing-masing handak membari. Mobil ni sudahnya gratis. Kadada nang bayarnya mobil. Gratis berataan. Pokoknya bila bediam pinggir jalan singgahi urang. Mana jar urang? Wadah guru jar. Buat jar urang. Kena bulik lain pulang mobilnya. Lain pulang mobilnya tak. Bila handak umpat aku jar urang mobilku sini. Kadang-kadang nang anu ni lain. Aku jar sidin jangan dicari, umpat nang lain aja. Banyak mobil gratis. Nang tulak bepekap, bak terbuka. Bak terbuka tu, wah kada kisah ai bila hari hujan. Kaya nang anu tu pang sudah. Betutup ai tutup tarpal, siapa ada tutup tarpal? Ada hujan nang mana Yuto ninto, bah. Ada kisah, eh. Kenang-kenangan bahari itulah. Bahkan kami suah tulak ke majelis tu di Mabuun, betiga misi sepeda motor. Sampai di Tanjung pacah ban. Untung kada tabalik. Hah, jaka tidak mati bujang aku bahari. Bulik di majelis guru tu. Ya Allah, kenang-kenangan bahari itulah bulik di Mabuun. Betiga, saking handaknya tulak ke majelis paguruan deh. Kada tahu lagi ya, nang aturan lalu lintas tuh kada tahu lagi dah. Ya bila hari itu tuh kada apa-apa lagi, kada ada lagi nang istilah orang bararajiaan, kada ada. Bahilim kah kada, kada ada polisi nyinggahakan. Nya pas kana jadwal majelis pang. Coba mun kada jadwal majelis, kada bahilim. Habis pian singgahakan orang. Nah, itu bagian daripada kita beadab lawan sidin, telah. Soteng kira. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'allama 'abdan ayatan min kitabillahi ta'ala fahuwa maulah." Artinya, barang siapa mengajar satu ayat dari Al-Quran saja kepada seseorang, maka ia jadi tuannya. Han? Orang ni malajari kita seayat daripada ayat Quran, itu jadi tuan kita sudah. Jadi tuan kita, artinya kita jadi anak buah sidin, jadi budak sidin tuh bahasa kasarnya. Jadi tuan kita. Makanya kita disuruh banar beadab wan paguruan, karena seakan-akan paguruan itu patuanan kita dan kita ini jadi budak sidin. Berkata Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, "Ana abdu man 'allamani harfan, in sya'a ba'a wa in sya'a istaraqa." Artinya, aku adalah budak seseorang yang melajariku satu huruf. Bila ia ingin menjual, maka aku siap dijual. Dan bila ia ingin menjadikan budak, maka aku siap jadi budak. Nah, itu ucapan Sayyidina Ali yang menegaskan bahwa orang nang, apa ngarannya, orang nang jadi guru itu memang haknya luar biasa terhadap diri kita. Nah, mungkin situ dulu. Minta ridho.